Rapak ang harong na ini na nasa gilid tinampo sakop kan barangay Hulogan sa Manito Albay kan masalpok nin truck kasudma. Susog sa investigasyon kan Manito Municipal Police Station, mechanical failure ang kausa kan insidente kung saan naglak subuot ang manibela kan truck. Rason nga ni mawaranin kontrol sa naunang bitang bihikulo ang driver kaini na nauli sa pagbangga sa nadanyaran na residensya. Maswerte sa naman na mayong tawo sa laog kaini kan mangyari ang insidente. Ang initial investigation mi noon, yung truck ma'am nagkaroon ng mechanical failure, naglock yung manibela niya, kaya sa kurbadang portion, hindi na naano yung manibela niya, kaya nakadire-diretso po doon sa maliit na bahay. Wala naman na taong nasugatan. Property lang po, yung portion ng bahay nasira, tapos yung mga may electric fan, may kunting gamit sa bahay na nasira din. Mientras tanto, dahil na nagsaangat pa ni reklamo ang tagharong makalihis na magpromesa ang kumpanya kan truck na babayadan ang danyos na winalat kan pangyayari. Yung dinidemand ng isa na yung may-ari ng bahay at yung na-damage ng mga property, ang dinidemand 130. Yan, yung representative naman sa truck, nagkakanvas po sila ng regarding sa mga na-damage, kung ilan naabutin. Ngayong umaga po, nagkanvas na sila. Katakod kaini, liwat na nagpagirumdom ang Manito MPS sa mga motorista na antes ang pagbiyahe. Mas maray na reparuhon muna ang gagamiton na behikulo nga ni maibetaran ang mga diskwido sa tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.